Nuna tamakkerlugu inissianik 100-nik angerlarsimaffeqanngitsut najugassaanik sanaartortoqarnissaa politikerinit tamanit tikilluaqquneqarpoq. Issittumiikkatta nunami silami inuuffigineqarsinnaanngitsumi sapinngisamik tamarmik inoqatigiinnik saqartinneqartariaqarput. Inuugujoq sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. Air Greenlandi soraarsitsiortorpoq. Taakkunani nunatta kujataani najugallit amerlanerpaat ukiup naanerani soraarsitaapput. Kikkut sumilu najugallit soraarsitaanersut avammut maanna nalunaarutigineqarpoq. Narsarsuaq eqqugaanerpaassaaq. Tassani Air Greenlandimi sulisut qulit soraarsitaassallutik. Qaqortumi arfinillit, Narsami pingasut, Nanortalimmi marluk, Nuummilu sulisut toqqaannartumik kujataanut sullissisut arfineq-pingasut soraarsitaassapput ukiup naanerani atorfimminiit soraassallutik. Stationini sulisut eqqugaaffinni tamani taakkua ajoraluartumik oqarnitsitut soraarsitaassapput. Trafikkimi sulisut ukua uuttortaavinni ilassisartakkagut kuffertigut tunniukkaangatsigit taava aamma usilersuisut timmisartuni kuffertikujunnik tigoraallutillu usilersuisut. Taavalu taassuma saniatigut mekanikerit pilotillu. Narsarsuarmi Air Greenlandimi sulisut qulit soraarsinneqarnissaat Narsarsuarmi nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuanniit toqqissisimanartinneqanngilaq. Narsarsuummi siunissaa sivitsortumik ilisimaneqanngilaq. Unalu inunnik qulinik soraarsitsinissaq suli toqqissisimajunnaartitsinerulluni. Narsarsuaq inunnit 130 missaanik najorneqarpoq. Kujataanilu isaarissatut atorneqarluni. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiortaamiit atuutilerpat Kujataani sumiiffinni eqqorneqarnerpaassaaq. Inuimmi qulit Air Greenlandimi sulisut ukiup naanerani soraarsinneqarput. Akuerineqarsinnaanngikkaluarpoq manngertitaaginnarluni taamatut maannakkut pisut ingerlanneqarneq. Nassuiaasoqassanerlugu erseqqissumik qanorpiaq siunissaq ingerlanniarneqarnersoq. Qaqortumi mittarfiliortoqassappat Narsarsuarmi innuttaasut siunissartik pillugit paasisaqarusullutik Naalakkersuisunut noqqaassuteqarnerat Qanoruumi sammereerparput. Una inunnik qulinik soraarsitsineq suli toqqissisimannginnerulersitsiinnartoq nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuannit oqaatigineqarpoq. Taamaasilluni aammaarluni piumasarineqarpoq Narsarsuup siunissaa pillugu nassuiaasoqartariaqartoq. Inooqataarujoorneq toqqissimanngilaq nunammi ingerlatsitsiniartuulluni aamma innuttaasuulluni. Sumilinnaam taamaattarput. Taamaattumik pissutsit paasisariaqalivipparput. Ersarissumik nassuiaaneqarluta. Kommune Kujallermi borgmesterip tullersortaa Simon Simonsen tamassa. Narsarsuarmi innuttaasut ernumapput tupinnanngitsumik aammalu paasereerparput ernumasut taakkua kisimiinngitsut Kommune Kujallermi innuttaasut amerlanerpaartaat ernumapput. Sunarpiaq una ernumassutigisoq? Tassa soorunami maannamut killiffik imaappoq. Tamatta ilisimarpianngilarput ukiortaaminngaanniit inissimalernissarput qanoq angallanneq eqqarsaatigalugu sullinneqarnissaq tassani maannamut killiffia ajoraluartumik tassa sattallutalusooq tassa maannakkut ingerlaffigivarput. Taamaammat piumasarinikuuarput angallannermut naalakkersuisup ersarissumik nassuiaateqarnissaa aamma kujataanukarluni nassuiaartertariaqarnera. Taamaalilluta neriuutigigatsigit paasitinneqassalluta ersarissumik angallanneq qanoq isikkulik aammalu sullinneqarneq qanoq isikkulik minnerunngitsumillu maannamut killiffigisamigit qanoq allaanerutigisumik sullinneqarnissarput paaserusupparput. Tassami paaserusunnassaaq kisianni kommuni namminerpiaq qanoq iliuuseqarsinnaava matumani? Tassa soorunami kommunitut nammineq killilerujorujussuuvoq iliuuserisinnaasarput. Tassami oqaatigereerikkatsitut aamma saqqummertareersutut tassa uagut kommunimi annertunerusumik minnerusumilluunniit akuutinneqarnikuunngilagut uumap suliap ingerlanneqarnerani. Taamaammat aammalu naatsorsuutiginngilarput piffissami aggersumi annerusumik peqataatinneqarnissarput. iliuuseqartarput taamatut isikkoqarallartillugu. Killeqartorujussuuvoq kisianni soorunami. Una tassami Siumut ukua naalakkersuisooqatigiit tassa partiit Siumut, Demokraatit Atassullu. Kisianni partiit uannut kittunerungaarluni taamatut kiffartuussinissamut suleqatigiissummi nutarterivoq. Ilissilu partiiqatigaarsi. Arlaatigut sunniiniarsinnaasimannginnerlusi. Tassa soorunami taanna maannakkut anguniarsarivarput, aamma neriuutigivarput, oqaloqatigiinnerit maannakkut Inatsisartuni ilaasortarisagut, naalakkersuisorisagullu peqatigalugit ingerlatissagipput, aamma aaqqiissutaasinnaasut piffissaagallartillugu maannakkut aaqqissinnaajumaassagipput. Taannalu aallaavigalugu innuttaasunit sullissineq allannguutaavallaanngitsoq, immaqalu aamma annaasaqaataavallaanngitsoq angusaqarfigisinnaajumaassallugu. Isumaqatiginninniarnissami qangaaniilli ilissi peqataasinnaasimannginnassi. Tassa kissaatigisarnikuuarput siornatigutulli aamma sullissinissamut isumaqatigiissut siuliini suliarineqarmatali naalakkersuisunut kommunininngaanniit arlaleriarluta apuuttarnikuuarput. Uagut kommunini taamatut sullissinissamut isumaqatiginninniarnerni akuusariaqartugut aammalu ajornanngippat siunissami taakkuusariaqaraluartugut tigusisussat aammalu ingerlatsisariaqartut. Tassami uagut qanimut sullitaraagut innuttaasut aammalu inuussutissarsiortut allallu ilisimaarilluarlugit. Taamaammat qularutiginngikkaluarpara kommuni nammineerluta isumaqatiginninniarnitsinni tassani pitsaanerusumik immaqa angusaqarsinnaagaluartugut aammalu naalakkersuisut immaqa taamatut inissisimanera naalakkersuisup killinneqarsimassanngikkaluarpoq. Kommune Kujallermi borgmesterip tullersortaa borgmesteriugallartoq Simon Simonsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu. Qilalukkanik qernertanik aarrinillu piniarneq piujuaannartitsineq tunngavigalugu ingerlanneqannginnerarlugu pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip Kalaallit Nunaanni immikkoortortaqarfiata isornartorsiuinera. Tassalu ilisimatuut 2013-imiit 2015-imut siunnersuinerat qaangerlugu pisassiisoqartarsimanera aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisumiit upissunneqarpoq akilluni WWF sattalluni oqaluppoq. Kialuunniit nittartakkami Business Greenland .gl-imi atuarsinnaavaa qilalukkat qernertat aarrillu aamma nannut qasserpiaat pisarineqarsimanersut. WWF-ip nunatsinni sinniisuata Kåre Winther Hansenip oqaatiginiagaa eqqunngilluinnarpoq, piniarnermut naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen allappoq. Nalunaarummi atuarneqarsinnaavoq ukiuni pineqartuni pisassiissutit pisarineqartullu nalunaarsorneqarsimanerat, ilisimatuunilli innersuussutigineqarsimasut nalunaarsorneqarsimanngillat. Nunatsinni imminut toquttarneq akiorniarlugu suliniutit ukiorpassuanngulersuni piuarput. Taamaattorli ajoraluaqisumik imminut toquttartut ikiliartunngillat. 2013-imi nunatsinni imminut toquttut 42-upput. 2014-imi inuit 43 imminut toqupput. 2015-imilu, tassa siorna, inuit 36 missaanni amerlassusillit imminut toqussimapput. Nuna tamakkerlugu imminut toquttarneq akiorniarlugu periusissaq 2013-imiit 2019-imut ingerlanneqarpoq. Taannali maannamut sunniuteqangaanngilaq. Inuunermik navianartorsiortut. Imminut toquttarneq akiorniarlugu nuna tamakkerlugu periusissiaq 2013-imiit atuutilersoq pingaarnertut uku anguniagarai. Isumaginnittoqarfiit akimorlugit suleqatigeeqqissaarnissaq taanna taaneqarpoq. Taavalu aamma ilinniarfeqarfinni imminut toquttarnermik pinaveersaartitsisoqassasoq. Peqqinnissaqarfinni aamma taanna sammineqassasoq. Taavalu aamma qimataasut ilaquttallu aamma immikkuullarissumik aamma sammineqassasut. Inuuneritta siulliup nalilersorneqareerluni Inuuneritta 2-mit imminut toquttarnerup pinaveersaartinneqarneranut periusissiaq pilersinneqarpoq. Taassumalu ulloq manna tikillugu imminut toquttarnerup kisitsisai allanngortissimanngilai. Kisiannili meeqqat inuusuttullu aamma sammineqarnerani ila imaassinnaavoq aatsaat taakku inuusuttuaranngoruni inersimasunngoruni kinguneri takuneqarsinnaasut. Taamaattumik iluaqutaanera massakkorpiaq naamik takuneqarsinnaanngilaq, kisianni neriuutigisinnaavarput ima qanoruna siunissami ukiut amerlasuut qaangiuppata sunniutai tassani ersissasut. Peqqissutsimut siunnersortip ukiut kingulliit marluk siunnersortitut suliaqarnermigut kisitsisitigut allanngortoqarnissaanik neriuuteqaraluarpoq. Taanna qanittumi Qaqortumi inuusuttut ilinniartut atuartullu annerit tatitussusermik pikkorissarteqqammerpai. Uanga isumaqarpunga isummakkut tarnikkullu peqqissuseq taanna sammineqarluartariaqartoq. Aamma taamaattumik, qanoruna maanngaanniit tatitussuseq suliarinikuuarput. Tasiilami eqqaavissuaq torersarneqarpoq. Eqqakkat ikuallanneqarsinnaasut poortorneqartalernissaat pillugu eqqakkanik poortuussuarmik Kommuneqarfik Sermersooq juunip qaammataani pissarsimmalli Tasiilami Materielgårdenimi sulisut eqqaavissuarmik torersaasillutik ulapissimaqaat. Eqqakkat poortorneqariarlutik Nuummut umiarsuakkut nassiussuunneqartarput. Eqqakkanik poortuussuaq Tasiilamut juunimi tikisinneqarneranit qaammatillu pingasut ingerlaneranni eqqakkat qilertarsuit 300 aamma containerit 50 saviminernik, plastikkinik, qillertuusanik, pappinik eqqakkanillu ulorianartunik imaqartut Danmarkimut umiarsuarmik nassiutereerpavut. Materielgårdenimi pisortaq Ulrik Kaffori oqaluttuarpoq. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut amerligaluttuinnarput. Taamaammat angerlarsimaffeqanngitsut immikkut inissialiunneqarnissaat Inuit Ataqatigiinniit siunnersuutigineqarpoq. Kisitsisit kingulliit takutippaat nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut 700 pallileraat. A/S Inissiatileqatigiiffik INI aamma Iserit A/S aqqutigalugu INI-mik attartortut siorna katillugit 255 akiitsoqarpallaarnertik peqqutigalugu anisitaasimapput. Maannalu nuna tamakkerlugu angerlarsimaffeqanngitsut inissiassaannik 100-nik inissialiussasut Naalakkersuisut peqquneqarnissaannut aalajangigassatut siunnersuuteqartoqarpoq. Nuna tamakkerlugu inissianik 100-nik angerlarsimaffeqanngitsut najugassaanik sanaartorsoqarnissaanut peqqusinissamut aalajangiiffigisassatut siunnersuut tamanit tikilluaqquneqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut soorunami sumiiffissaaleqisaqaat. Ullut tamaasa amigaateqartarput iserfissatsinnik, tassa unnuiffissatsinnik. Imaappoq angerlarsimaffeqanngitsut ullaakkut iteraangamik ullusinnera allamik eqqarsaateqarniarpoq unnummi sumiissuunga. Angerlarsimaffeqanngitsut inissialiunneqarnissaat inuiaqatigiilerisumit iluarisimaarneqarpoq. Inissialli amerlanerusut sananeqartariaqarsorineqarput. Apeqqutaavoq inissiat 100 qanoq sananeqassanersut. Ataasiuttariaannaassappata maanna pisariaqartitsisunut amigassapput. Peqqusinissamut siunnersuut politikerinit taperserneqarpoq. Aammali inissiat sumi sananeqassanersut apeqquterujussuuvoq. Pilersaarusioqatigiittussaq qanoq angerlarsimaffeqanngitsut illoqarfinni assigiinngitsuni pisariaqartitsineq qanoq annertutigiva sanaartortoqalertinnagu. Illuatungiliuttut sanaartortitsinissamut aamma peqqussissamaalereerput. Pissutigalugu inoqatigut aamma Issittumiikkatta nunami silami inuuffigineqarsinnaanngitsumi sapinngisamik tamarmik inoqatigut inissaqartinneqartariaqarput. Taanna pikkorluffigaarput, pikkoriffiginerusariaqarparput. Inissaqartitsinissarlu pikkoriffigineqarnerusariaqartoq naalakkersuisuutitaqartunit aamma nassuerutigineqarpoq. Kommunimi qinikkatut aammalu Inatsisartuni tamakku eqqumaffiginerusariaqarpagut. Uaguugatta inatsisiliortut, uaguugatta aamma sanaartornermi akuersisartut, tamakkua isumaqarpunga pikkoriffiginerusariaqarigut. Hans Peterimut uteqqeriarutta. Sumiiffissaaleqisarneq ajornartorsiutaasarmat siunnersuut qujamasuutigineqarpoq. Tassa soorunami soorlu ukioriartulerpugut taava ulluunerani angerlarsimaffeqanngitsut isersimaarfigisinnaasaannik amigaateqalertussaavugut. Nuna tamakkerlugu angerlarsimaffeqanngitsut inissialiortitsinissaannut Naalakkersuisut peqquneqarnissaanut aalajangigiffiasalu siunnersuut oktobarip 26-ani Inatsisartuni aappassaarneqarluni akuerineqassappat Naalakkersuisut upernaamut 2017-imut sanaartortitsinissamut siunnersuuteqassasut peqquneqassapput. Ilanngutassiat siuliani Doris Jakobsen tassa imminut toquttarneq pillugu. Doris Jakobsen maannakkut attavigisinnaalersimavarput, tassa Islandimiippoq Doris, Islandimi Arctic Circle ataatsimeersuarnerani peqataavusi, taannalu imminut toquttarneq ajoraluartumik imminut toquttarneq eqqartorneqarpoq, ilaatigut nunatsinni pinaveersaartitsinerit ingerlanneqartaraluartut suli ukiut tamaasa inuppassuit imminut toquttartut uani paasivarput. Tamannalu allanngortinneqassappat qanoq iliortoqartariaqarneranik eqqartuisimannguatsiarpusi? Simatuuninngaanniit, nakorsaninngaanniit, allanillu misissuisartuninngaanniit kulturi pingaarutilerujussuusoq ilaatigut tatitussuseq annertusassagaanni inuit ataasiakkaat ajornartorsiutiminnik qaangiiniarnissaminnik nukittorsaatigisinnaassaat, soorlu ilaqutariit ataatsimoornerat nukittorsartariaqarpoq, nereqatigiittarneri unnukkut pingaartinneqarnerusariaqarput, taavalu aamma kulturi aallaavigalugu ilinniartitsineq aamma pingaartutut oqariartuutigineqarpoq, soorlu naggueqatitta tungaanninngaanniit. Assersuutigiinnarlugu naggueqatigut Canadamiittut arfineq-pingasuninngaanniit qulit missaanni ukiullit piniarnermut ilinniartittarpaat qaammatip missaani. Assorlu taakkua iluaqutaasarsimasut aamma oqariartuutigineqarput. Aamma paasivarput Alaskamiit misilittakkat iluatsilluarsimasut Alaskami imminut toquttarneq appariangaatsiarsimavoq kisitsisimigut. Tamannaana qanoq paaserialik? Tassa oqaatigisariaqarpoq ajoraluartumik naggueqatitsinni sanilliulluta ukiuni kingulliit qiviaraanni nunarput imminut toquttarneq qiviaraanni uagut imminut toquttarneq qaffasissorujussuuvoq ingammik Alaskamut sanilliulluta. Tassanilu uanga oqariartuutigivara aamma oqalugiarnermut kingornatigut apeqqarissaarneqarninni, naggueqatigiit uagut kulturikkut assigiikkatta annertuumik ajornartorsiutigullu assigiissuteqarmata ikioqatigiinnerusariaqartugut misilittakkaatigullu paarlaasseqatigiinnerit annertusarneqartariaqartut. Soorlu sutigut? Soorlu taakku oqaatigereerikkit ila Alaskami misilittakkat taavalu aamma naggueqatitta misilittagaat kulturi aallaavigalugu inuttut tatitussikkut nukittorsarnerit taakkua annertusaavigineqartariaqartut. Taamaammat uani paasisassarsiornerit aamma ingerlakkusuppakka maannakkut suliniutit ingerlanneqareeraluarput naalakkersuisoqarfitta tungaaninngaanniit kisianni aamma isummat nutaat tikilluaqqusariaqarpagut, naggueqatitta misilittagaat pitsaasut atorluarlugit. Doris Jakobsen, Peqqissutsimut Naalakkersuisoq, qujavugut Islandimi Skype-ikkut toqqaannartumik attavigisinnaagatsigit. Qujanaq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi takutissinnaasagut, KNR TV-kkulli aallakaatitsineq tamaanga killeqanngilaq, tassuugu unnuup ingerlanerani sinerissamiit nunatsinniit aamma NKT nutaarsiassat aallakaatinneqassapput, tamakkuli pilersinnagit silamit ilimasaarut Aani Maria Petersenimit saqqummiunneqassaaq. Uagut aqagu pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluassamarniarisi.